大家平安，jauh-jauh tu cua kajam nyaman, nama katinana sulivat. Saka tu cua kajam nyaman, aurita sopuina kainua cemas, imadai tua ipurai, imadai tua dosa sulatan, imadai tua lima kayam, patu tapuru katu warwa kayam. 希伯来书2章5到18节。ai cuanya si ai wivu wa patara nu tevri ai kacawan ini ka uri si pakadun tua marka sa sekaulani dari babau apa urid namaya tua kai tua sisyu anamaya tucu a cau anama susu sasu kipa unetan namaya a uri ma uri pa cau anama susu saka susika varisakada maya lakwa timadu su santai tukuin aparamu sakamaya tua marka sa sekaulani tari babau sasu papu lailai timadu tua namasam parawa saligu sana katua mapaalayan sasu pasa taitukuin na nanemane mga pakirai taya madu inaya benci kepai ka paki parangan tua cau wa nanemane manga neka nuka ita no tiza inika apinaki parain tua cau no cemas lakwa tucu inyanan katena pacung tua pinaki parain tua cau nanemane manga Amina zwa asinan taitiku aparamu tua marka sa sekaulani tari babau ati Yesu nuata pacucunan pai ti Yesu mapaala yanga na lemaila yanga tua rigu wa masan si serapai ni maju tua pinatsayan au mavan azwa na pakisumali pas ili nua semas sini pasai ni Yesu masan cau wanga ai cua cemas anak mati anak kemaden tua naneman manga pas cebungan ti Yesu tua si serapai tua sika kemala maacubungan ni maju tua sika saselangan gemaugau na turuvu ala ketua rigu ni maju inaya ai cua kinudan nua cemas pacenceng ngata ayatwa ti Yesu mawana ngata apasusangas timiak anapusangas timiak taya madu tua sika mapaselingan timadu remau-rau cimingki tua pasari sariu nua cau au timadu katua zwa nama cingki anga cau macidil kama manasika inika masia-sia di Yesu lema betil ketaya madu sa ibu amaya tucu uriku sitau cikeresung tua markaku betil sake senaya semamparabas dan nusung itua kina epu-epuan inaya ibu anan uta uri kipaparanga ze akan tua cemas inaya ibu anan uta pacunu imazakan katua zwa asini pagau-gau tanuakan nua cemas amarka kualak aya amarka halak tadaran ata jamu ata kina caban au ti Yesu namaya uta anakipu kina caban pai mavananga azwa pinatsayan ni maju uri si uri petua azwa na jemaja setua pisur nuan macaya akuma ati satan sa suadai nanga marka cau namasan sa sekaulan masan rekutan tua macai tua kinai kacawanan ini ka manu uri pas ling tua marka sa sekaulan ni tari babau mavan tevili ni apurahan uri
pas ilingan inaya manasika nakuyano inika nasa tadaran di maju tua marka vitek di maju pitwa kemudamu danga tua mavana sika masan rupauran arawasa na kemirangas dala vuru-vurungan tua parkalai pitwa patara semas tua si uripan tua pasari-sariu nua ta ala-alan di Yesu na kilingau tua sini kilingau katua serapai mana sikakaya pas ling tua marka sepakilingau cau-cau marka sepakilingau cau-cau aichu开暖什么新米奇给嘛在段希伯来书的2章5到18节aichu linaudian ini patsuni nanga gemalu aichu akajaman-jaman na sini putarwan tianuki 在一起的信仰呀在一起的信仰希伯来书作者虽直言上帝派天使来帮助那些要受拯救的人但对天使并没有过度吹捧相反的他说上帝用自己的荣耀与尊贵成为人的华冠而且是借着耶稣基督的苦难与死亡使人有分于这华冠耶稣正如台湾基督长老教会信仰告白所告白的做让你兄弟并在苦难与爱中使我们得着拯救的盼望希伯来书作者说他必须在各方面与他的弟兄姐妹们相同在上帝面前做他们仁慈而可靠的大祭司好使人的罪得到赦免17节只是耶稣所经历苦难而成为救赎的盼望有时候是人很难理解的Sinaya tentin tu soal ke zaman-zaman asini pasemarau tianuti 在一起的信仰 Sakatu soal ke zaman-zaman asini pakinim tianuti 我是否真正理解周遭弟兄姐妹在生活上的困难还是只是轻率地以耶稣爱你这句话带过我是否真正理解周遭弟兄姐妹在生活上的困难还是只轻率地以耶稣爱你这句话带过呢喜奈讲一点我们知道都创啊时代都如往啊每一个人有每个人的生活的困难你看的行动阿弥那的耶稣爱你诺亚呀爱做什么 mana sini pakini menitianuti 我是否那保利的 kemelan tu na izwa si serapai izwa mundai saka makai tina pusaran 还是amina jakai saka maya sinaya tianuti tu soka jaman-jaman saka latina kinemenem no na walisaka detin 就像今天所讲的在一起的信仰那jajaran itu da Yesus Kristus na mayutan ori na patsole tinte Yesus Kristus imazai katsawan anak kilwa ketua timai manga sakala tinana kinemenem sata inuli ayakana pasemarau ka inuli 主耶稣你道成肉身来到世界亲自经历我们所经历的苦难甚至死在十字架上恳求你引导我使我也能与受苦的弟兄姐妹在一起分担他们的苦难奉主名求阿们 Mali-mali tu suaka zaman-zaman nama katinana sumupu nama katinana kituru latinana kinemenem tu aja sini pakinem tu suaka zaman-zaman mana ori nama kena na tajaran dan tajaran aiso saruan itu ada cemas ayakana pasamarau 大家平安